zoo, hmo no kuv yuav muaj ib lub sij ceeb los nrog nej tham kev lom zem. Kuv yuav tseg kuv nthab pob kws tsis mus zov, tsis tas mus zov lawm vim rau qhov tias kuv twb noj zog tsau thiab tsis hnov nqhis ces kuv tsis mus zov kuv nthab pob kws lawm. Kuv yuav cia nas noj ib hmo tso, hmo kuv mam li mus zov na. Es hmo no kuv los nrog nej koom kev lom zem rau hmo no. Vim máy em nó tau sắp nhờ đi cài về mà trong này còn bảo tao về tao đi sửa điện nữa, giá điện đứt ở đâu trong này con đi kiểm tra à? Trời tao à? Thế không có tao thì chúng mày biết làm gì? Không có tao chúng mày không ăn nữa à? Chúng mày đúng là không biết ăn không biết uống. Học hỏi nhiều vào đi chúng mày chờ tao. Ok. Đời này kiếp này tao thật là khổ lắm. Bò ở trong chuồng còn phải chờ tao về thái cỏ cho ăn nữa. Không thì nó đói chết cho. Cái gì cũng là chờ tao, cái gì cũng là chờ tao. Không có tao thì chúng mày chết đói hết rồi chúng mày ạ. Bố mẹ đi đâu hết rồi? Vợ con đi đâu hết rồi? Ra đây nào, đá một phát cho chúng mày bay hết đi, tao khởi một mình cho vui. Tao là một con nhỏ nhỏ bé thế này mà chúng mày bắt tao phải làm việc nặng thế này là chết rồi. Nhưng mà tao con mèo nhỏ này hay nói nhiều một tí, người ta bảo là nói nhiều thì làm ít mà nói ít thì làm nhiều. Nhưng mà tôi có nói nhiều rồi chắc là tôi sẽ làm ít. Mà kể cả cứt của tôi, tôi cũng ỉa vào bếp thôi, tôi có chẳng đi sang tí nào tôi có vệ sinh ạ. Trò chuyện vui vẻ của tôi đến đây là hết và sau đây tôi xin mời tất cả các bạn cùng tôi hát một bài Căn nhà mộng ướt nha. Xin các bạn nghe thật vui vẻ. Ok. Zaj nkauj ntawd nws muaj lo lus hais tias căn nhà mộng ướt, nws hais tias yuav txoj kev sib hlub tom ntej ua noj. Ok. Chuyện tình năm xưa anh với em yêu nhau, anh đêm như ánh trăng vàng, nhưng mà luôn nhỏ con mèo ta thật nhút nhát, nói cái gì chẳng ra cái đấy. Hais mus hais los ces tsis muaj ncaig li, hình như là rất là chán. Thì mình bỏ cái này ra đi, mình nói lại, mình sẽ hát về cái nkauj Hmoob đi thì cho nó hay hơn nhé. Kuv zoo li tus me dub, xav nyob nrog koj txhua hmo, nrog koj nyob ntawm koj ib sab, nrog koj yaim nplaim. Thaum kawg no ces peb yuav los mus hais thaj tsiaj na, nej maj saib tau kuv mloog. Nim ya ib niam dam deev tuam puag ntsuab av, ib niam sib deev tuam puag saum ntsuab ntsaj. Wb niam sib deev tuam ntug ntsuab ntsaj los niam twb tsis txawm nrog luag teb luag chaw muaj ib tug me ab. Chim chim txij leej tub li kuv no lub siab tuam los lub ntsws es kuv thiaj li yuav muab koj ntaus mog, yog tsiam los yog txhub ces twb mus lawm ob peb tswv os. Li no xwb os kwv tij phooj ywg, mam nyob zoo nej nawb, nej saib kev lom zem thiab pab txhawb nqa os. Li no xwb os, sib ntsib dua nawb.